Wel, ar ôl yr amrywiaeth o sesiynau sydd wedi cynnal dros y 30 diwethaf, mae'n briodol mai sgwrs rhwng dau berson creadigol sy'n defnyddio eu haml-ieithrwydd bob dydd yn eu gwaith sy'n dod â'r gynhadledd yma i ben. Cerddor Cymraeg a Chernyweg yw Gwenno Saunders, gafodd ei magu mewn cartre lle roedd y ddwy iaith i'w clywed. Mae hi'n adnabyddus fel cerddor sydd wedi profi llwyddiant yn y ddwy iaith. Fe enillodd ei albwm Gymraeg y dydd olaf, Wobre Lu, yn cynnwys y wobr gerddoriaeth Gymreig yn 2015, ac yn 2018 mi gyhoeddodd ei albwm gyntaf yn y Gernyweg, Le Cof. Profiad mae hi wedi ddisgrifio fel tarian emosiynol, oedd yn golygu bod hi'n gallu ymgolli a dod o hyd i ryddid yn y gerddoriaeth, falle glywon ni fwy am hynny nes ymlaen. Prifardd, darlledwr, perfformiwr ac ieithydd ydy Aneirin Caradog, a fagwyd mewn cartre Cymraeg a Llydaweg, ac sydd bellach yn rhugl mewn o leia 5 iaith. Gyda chymaint o ffenestri diwylliannol ganddo fo felly i wylio'r byd drwyddyn nhw. Bydd o'n ddiddorol clywed beth mae o'n ei weld. Croeso'r ddau ohonoch chi'n edrych ymlaen at glywed beth gennych chi ddeud. Diolch yn fawr. Ac i ddechrau yn eitha cyffredinol, falle, cyn dod at y gwaith creadigol, i ba raddau ydych chi eich dau yn meddwl am iaith? A i ba raddau mae iaith falle yn diffinio y byd ydych chi'n byw ynddo fo? A i ofyn gyntaf i chi, Gwenno, mi gaethoch chi'ch magu y tu allan i ddiwylliant poblogaidd Anglo-Americanaidd. Roeddech chi'n 'di clywed am David Bowie, er enghraifft, wrth i chi dyfu fyny. Ond, ydych chi hefyd wedi profi llwyddiant yn un o ganolfannau mwyaf eiconig y diwylliant Anglo-Americanaidd, pan fuoch chi'n dawnsio am gyfnod efo Lord of the Dance yn Las Vegas o bobman. A mae'r cyferbyniad rhwng y gwahanol fydoedd ydych chi wedi bod yn rhan ohonyn nhw yn amlwg. Faint o ran sydd gan iaith i chwarae i ddiffinio'r bydoedd yna i chi? Dwi'n meddwl, achos bod wedi cael ei magu mewn ieithoedd lleiafrifedig, dwi'n ymwybodol iawn o iaith. Dwi'n meddwl, os ych chi'n, dwi'n cymryd, os ych chi'n siarad iaith fawr, boblog, chymod, mewn lot o bobl yn ei siarad, dwi'n gwybod faint ych chi'n meddwl amdano fe, felly mae'n rhywbeth dwi wedi bod yn hynod ymwybodol ono fe erioed. A dwi'n meddwl, dwi wedi byw tu fas, dwi wedi byw yn Lloegr a dwi wedi byw yng Ngogledd America a dwi wedi canu'n Saesneg. Dwi wedi cael gyrfa yn canu'n Saesneg hefyd a bod mewn band hynod Saesneg yn ei diwylliant. A ie, felly dwi'n meddwl bod, ond oedd hwnna'n ymateb hefyd falle i'r magwriaeth o'n i wedi cael hefyd o safbwynt eisiau gwybod beth arall oedd mas na, yn ymwybodol bod mae'n fwy achos bod y ffordd ges i magu bod e wedi ymwrthod gyda'r byd Anglo-Americanaidd, felly o'n i a diddordeb mawr yn gwybod beth oedd pam ymwrthod o hwnna. O'n i eisiau darganfod mwy amdano fe, felly oedd e bach fel, oedd e falle ddim y peth calla i wneud, achos falle sy'n ni'n wedi bodro, sy'n fe ddim wedi bod mor ddiddorol. Felly dwi'n meddwl, mae iaith ti lliwio pob dim a pob penderfyniad dwi wedi gwneud. Dwi'n hynod ymwybodol o'r ffordd mae iaith yn lliwio person. Dwi'n ymwybodol o sut mae'n lliwio cymuned a cymdeithas. Dwi'n teimlo'n sensitif iawn i hwnna bod fi ddim yn ieithydd. Chymod, does dim dyfu'r... Dwi'n wedi gwneud ymchwil academaidd mewn i ieithoedd. Mae jyst yn rhywbeth dwi wedi bod cael y magu ynddo fe. Felly dwi'n ymwybodol iawn ynddo fe. Ac Aneirin, wnaethoch chi y dewis bwriadol felly, symud y teulu i fyw i Lydaw am gyfnod mwyn, fel ydych chi'n dweud, trochi eich plant yn niwylliant Llydaw a Llydaweg. Mae hyn yn awgrymu felly bod iaith yn fwy na chyfrwng mynegiant yn unig i chi, bod y traddodiadau a'r diwylliant a bod yng nghanol y gymuned yna yr un mor bwysig. Ie, ddim bwysig i'n plant ni i fagu gallu yn yr iaith a ffordd dda o wneud hwnna. Yn enwedig i Sisial oedd mewn oedran gallu mynd i ddosbarthiadau a hydden 6 yn cyrraedd yna. Oedd
magu'r adnoddau iaith, ond hefyd wedyn gweld bod yr iaith yn fyw ac nid rhywbeth rhyfedd mae'n tyfu lan gyda fe yng Nghymru yw i Llydaweg hi mewn ffordd. Ond mae Llydaweg yn cael ei gormesu, fi'n falch o ddweud, dal i fod ym Mhontyberem gan y Gymraeg. Mae'r Gymraeg ym mhobman fan hyn sydd yn wych o beth i weid, o ddim yn fy mhrofiad i yn tyfu lan ym Mhontypridd. Ac cytuno gyda Gwenno. Mae iaith wastad a fi, mae pobl yn gwybod amdano, hocwn i off to, mae fe'n mynd i siarad am iaith. Ond pan ti yn siarad... Pan ti'n siarad iaith leiafrifol, wyt ti mewn mod ymgyrchu yn barhaus yn dwyt, achos y peryg yna i dy iaith. Wedyn mae beth oedd Gwenno'n gweud am y diwylliant deingl Americanaidd yn ddiddorol iawn hefyd, achos wrth gwrs, o'n i'n cael yn magu ar ganeuon Cymraeg a Llydaweg yn y car gan yn rhieni ac yn y blaen. Ond wedyn i chi yn dod i wybod am hip-hop neu rap neu zombies a maen nhw i gyd yn digwydd drwy'r Saesneg gan fwyaf ac yn ytrach na gwrthdaro gyda'ch identity eich hunaniaeth ieithyddol, mae hwnna yn gallu cael ei blethu mewn a i chi'n dod i werthfawrogi'r ffaith bod pan o'n i'n fach, o'n i'n gweld yn fi a gweud, sa'n licio Saesneg, pan bod rhaid ni studio Saesneg, o'n i'n mynd yn welw pan o'n i'n cael troi at wersi Saesneg yn ysgol Pontardawe. Ond i ni'n ffodus bod ni'n gallu cael mynediad i'r byd Saesneg i ddarllen nofelau gwych ac yn y blaen yn yr iaith honno, ond hefyd i weld sut mae'r dylanwadau yna'n gallu cyfoethogi y Gymraeg. A mae Gwenno di wneud gyda Le Cof a gobeithio bod na fodd i wneud i farddoniaeth Gymraeg. O'n i'n meddwl bod yn ddiddorol iawn bod rhywun fel Tony Bianchi, Tony Bianchi, yn dod â'i wreiddioldeb mewn i'w farddoni yn Gymraeg drwy'r ffaith bod e wedi dysgu Cymraeg, ac felly oedd fe rhywbeth gwahanol i gynnig. A jyst eisiau ein plant i, arwain Brexit brysurodd ein taith ni Lydaw, ond oedden ni'n awyddus i'n plant ni gael y ffenestri na ar y byd, a bydden ni ddim yn gallu maddau'n hunan, a bydden rhieni fi ddim yn siarad â fi tos, a ni ddim yn trio trosglwyddo Llydaweg iddyn nhw, yn siŵr. Mae'n ddiddorol ydych chi'n deud y fanna bod os ydych chi'n siarad iaith leiafrifol, ydych chi yn y modd yma o ymgyrchu drwy'r amser. Wel, dwi'n ymwybodol o hynny fel un sydd yn siarad Cymraeg. Mae rhaid bod o gennych chi times 2, achos mae gennych chi nid yn unig y Gymraeg, ond iaith hyd yn oed fwy lleiafrifol. Ac felly mae'r naws ymgylchu neu'r ymdeimlad ymgyrchu, siŵr o fod hyd yn oed yn gryfach yno chi. Ydy hynny'n deg i ddeud? Mae'n sicr yn i fi, dwi'n meddwl, be dwi'n ymwybodol ohono fe yw cryfder y Gymraeg yn ogystal â'i pwy mor fregus yw hi. Achos mae yna gryfder mawr i'r Gymraeg mewn cyd-destun ieithoedd Celtaidd eraill, enghraifft. Achos bod y Gerniweg yn rhyw chwaer iaith i'r Gymraeg. Dwi'n teimlo bod enghraifft, dwi'n meddwl mae'r ffaith ges i magu yng Nghaerdydd ond mewn ar aelwyd Gymraeg a Gerniweg. Dwi'n teimlo bod y Gymraeg wedi bod yn help mawr i hybu hyder i fi yn y Gerniweg, a dwi'n meddwl petawn ni wedi cael y magu yng Nghernyw sy'n pethau wedi bod yn anoddach i'n rhieni, achos bod na, enwedig ar y pryd yn yr 80au a'r 90au, doedd na ddim cymuned oedd yn byw gyda'i gilydd yn yr un lle yn siarad y Gerniweg, a fysa ddim wedi bod un Cymraeg chwaith. Felly oedd y Gymraeg wastad yn atgyfnerthu'r Gerniweg i fi, ac achos o'n i'n byw yn Riverside yng Nghaerdydd, lle oedd pawb a iaith gwahanol gatre i'r Saesneg neu'r Gymraeg. O'n i'n gweld y cyd-destun yna ddo fe hefyd, felly oedd e'n teimlo'n eitha, oedd e'n gyffredin iawn, ac o'n i'n teimlo'n eitha normal yn cael y magu gyda'r Gerniweg. So mae lot o bethau, mae ffyrdd mae ieithoedd eraill yn gallu atgyfnerthu, a profiadau diwylliannol eraill yn gallu atgyfnerthu dy brofiad di gyda iaith lleafrifol, dwi'n meddwl, a dwi wastad wedi teimlo'n lot fwy hyderus pan dwi'n rhoi y Gerniweg mewn i cyd-destun ehangach, felly cyd-destun amlieithrwydd Caerdydd enghraifft, lle mae bron i 100 o ieithoedd gwahanol yn cael ei siarad ar yr aelwyd, a wedyn yng nghyd-destun y Gymraeg hefyd. Felly dwi'n meddwl, dwi'n hoffi ffeindio'r dolenni na sy'n clymu ni gyd at ein gilydd yn yr amlddiwylliannrwydd a amlieithrwydd, dwi'n meddwl. So mae lot i ni helpu'n gilydd fyna. Ie, mae'n anochel bod ti'n cymharu, falle yn achos Gwenno, Gerniweg a'r Gymraeg o ran i sefyllfa presennol i hanes nhw. Mae'r un bydd yn digwydd yn Llydaweg. A fi'n
digwydd gwybod bod y Llydaweg, mae gwybod bod y Llydaweg wedi bod mor gryf tan y 50au yn Llydaw, miliwn o siaradwyr, a dinasoedd fel Brest a'r ardaloedd cyfagos. Dychmygwch ardaloedd Caerdydd ag Abertawe yn Llydaweg neu'n Gymraeg I Iaith. Mae'n rhyfeddol o beth ar diriwiad sydyn sydd wedi bod. Dyw'r ffenomen yna ddim cweit wedi digwydd yn ein hamser ni. Fe ddigwyddodd yn y 30au falle yng Nghymru, ond i ni wedi gallu gwneud rhywbeth amdano fe. A felly mae gallu egnio yr ochr Lydaweg yn beth diddorol hefyd. Mae'n neud chi dim o falle, wel, ydw i'n gallu gwneud, ydw i'n gwasgaru fy ymdrechion yn rhy denau os angen canolbwyntio ar un iaith ac yn y blaen. A beth sy'n ddiddorol hefyd, fel oedd Gwenon sôn am, dyfu lan mewn cyd-destun lle mae yna gannoedd o ieithoedd. Chi'n sylweddoli, ie, mae gyda ni ffenestri ar y byd drwy'r ieithoedd Brythonaidd, ond cilni hefyd, yn does? Fi'n styc yn yr Brythoneg yma a ieithoedd Lladinaidd. Dyna'r unig ieithoedd dwi'n medru. Mae yna gymaint o amrywiaeth ieithoedd yn y byd i'w darganfod. A felly mae'n neud I chi sylweddoli fod yna gymaint mwy mas na ag ieithoedd mwy brau hyd yn oed a bregus na'r Gerniweg, ynde? Sydd â falle 15 o siaradwyr yng Nghanada, ieithoedd brodorol ac yn y blaen, I chi'n clywed amdani nhw. Felly mae'n ffynonell hollol ddifyr yndi, ond mae'n neud chi fecso, a fi'n siarad â phobl yn Llydaw sy'n poeni weld ble fydden nhw mewn 20 mlynedd yn Llydaw, nawr bod yr siaradwyr naturiol yn marw mas, ynddo fe? Felly mae yna sefyllfaoedd pryderus o flaen pobl, ond dwi'n meddwl bod rai chi feddwl yn gadarnhaol. Fi'n gwybod mae fy merch wrthi nawr, mae fod yn bitau swper, ond mae wedi bod yn sgeipio gyda merch oedd yn ffrind iddi yn yr ysgol yn Llydaw. A mae yna'n rhywbeth ni'n trio wneud yn wythnosol, iddi hi gael a bydden nhw'n tyfu lan a Llydaweg fydd Iaith gyffredin nhw mewn i'r 11 ganrif ar 20. Mae hwnna'n braf I feddwl amdano. Yn hyfryd, yndi. O droi at eich gwaith creadigol chi, falle bod hwn ar ôl beth chi wedi bod yn dweud yn gwestiwn afraid mewn gwirionedd, ond wrth I chi fynd ati I greu, pa mor ymwybodol ydych chi o'r iaith ydych chi'n dewis creu ynddi hi? Ydy o'n benderfyniad gwleidyddol? Falle mae popeth efo iaith falle yn benderfyniad gwleidyddol yn ôl y ffordd ydych chi wedi siarad. Ond ydy greddf yn dod mewn iddo fo hefyd? Cyfuniad o'r ddau, wrth gwrs, meddwl yn enwedig falle am yr album Cernyweg, Gwenno, falle licioch chi sôn am sut oedd hwnna'n y penderfyniad i'w wneud o, a'r effaith hefyd mae wedi gael ar ôl hynny. Ond dwi jyst yn heimlad I dy'r Cernyweg erioed yw bod hi'n drysor o dim lot o bobl yn gwybod amdani. A'r profiad Cernyweg mae gymaint bobl yng Nghernyw ac yn rhyngwladol wedi cael o siarad yr iaith. Felly o'n i'n gwybod bod arf creadigol gyda fi fyna pam o'n i'n siarad cael sgwrs. O'n i'n gwybod, achos yn aml iawn pam dwi wedi sôn am y ffaith bod fi'n siarad y Cernyweg tu fas I Gymru, mae pobl wedi gofyn fi beth yw e. Dyn nhw'n ymwybodol o hanes Cernyw fel gwlad, dyn nhw'n ymwybodol o iaith a'r diwylliant, achos wel, mae wedi cael ei ymylu yn hanes y Deyrnas Gyfunol. Felly, o'n i'n gwybod felly, oedd hwnna'n bwynt, oedd yn rhyw destun siarad, a mae hwnna'n rhywbeth, cael sgwrs dwi'n mwynhau gael. Ond dwi'n meddwl I fynd nôl cam, oedd y benderfyniad o siarad o ganu'n Gymraeg eto, oedd am bwyty meddiannu diwylliant, achos yn rhannol pam o'n I falle ddim wedi nes I recordio yn Gymraeg yn eitha cynnar mlaen yn 10au hwyr a ddim teimlo bod fi wedi llwyddo I feddiannu fe'n iawn a teimlo bod fi angen dysgu mwy a magu hyder hefyd. Ac oedd hwnna'n drobwynt mawr I ddod nôl I Gaerdydd enghraifft, achos oedd rhywbeth bod fi'n gwybod bod yng Nghymraeg i'n digon da, o'n I ddim yn siŵr os o'n I wedi cael, o'n I ddim yn angenreidio, wedi cael profiad Cymraeg tu fas i'r cartre, o'n i'n cael y profiad Cymraeg yn yr ysgol, oedd yn ffrindiau o'n i'n cymdeithasu gyda nhw tu fas i'r ysgol a ffrindiau dawnsio Gwyddeleg o'n I arfer wneud, pawb yn siarad Saesneg, so o'n i wedi cael unrhyw brofiadau yn Gymraeg, felly oedd hwnna'n rhan fawr o pam o'n I ddim wedi llwyddo deimlo digon o hyder yn defnyddio'r Gymraeg, a wedyn oedd dod nôl, cael yr holl brofiad I gyd, a sylweddoli taw yn mam ieithoedd I, dwi fwyaf fi fy hun, a dwi'n meddwl bod hwnna'n reit allweddol
pan wyt ti'n creu ac yn trio ffeindio'r awen, yw bod ti'n cysylltu gyda ti dy hunan o safbwynt jyst fel bod ti'n gyfforddus i allu mynegu rhywbeth. Felly oedd hwnna'n gam mawr, a wedyn gyda'r gyrniweg eto, dwi'n teimlo hwnna'n gryf gyda cerddoriaeth hefyd, yw bod e amdan y mynegiant uniongyrchol yna sydd ddim yn rhy hunan ymwybodol, a dwi'n meddwl bod hwnna'n rhywbeth o'n i'n teimlo o'n i'n gallu ffeindio drwy ddefnyddio'r ieithoedd yna. A dyna lle mae'r pŵer wedyn, achos mae'r pŵer yn y gwirionedd wyt ti'n gallu trial i fynegu. A dyna, i fi, dyna be mae'r Gymraeg a'r Gernyweg wedi wneud. Felly, mae'n gyfuniad o meddwl yn ddwys iawn am beth yw gwerth yr ieithoedd yma, meddiannu'r gwerth yr ieithoedd yma'n greadigol, a wedyn sylweddoli bod trysor dy a bod ti'r arfer yma a'r y tools yma i allu creu pethau, falle yn llai hunan ymwybodol wrth i ti greu a jyst gallu cyrraedd yr awen yn haws rhywsut, dwi'n meddwl. Ydy hynna'n taro tant efo chi yn Eirin? Ydy, yn sicr, pan o'n i mewn dyddiau ifancach yn rapio, dwi'n tyfu garlleg ag artichokes nawr, sydd ddim yn very hip-hop. Ond gydag Ed Holden, er enghraifft, bydden ni yn rapio yn Gymraeg a Saesneg, ac oedd hi'n naturiol felly i fi blethu bach o ieithoedd eraill o'n i'n medru, o'n i'n gwrando ar lot o hip-hop Ffrangeg a bach o Sbeineg, a felly o'n i'n trio defnyddio, a maen nhw'n ieithoedd hyfryd i'w rapio, dwi'n teimlo, a trio rapio bach yn Llydaweg hefyd, ond wrth fynd ati i farddoni yn ytrach na rapio, sgwennu raps yn weithred mwy gwamal, hawdd ffwr a hi, rhywbeth o'n i'n lli wneud yn gloiach, falle ddim gymaint o feddwl yn mynd mewn i'r peth. Yn amlach na heb barddoni yn Gymraeg fyddai, a dwi'n nerfus ynglyn â farddoni yn Llydaweg. Yn wedi, mae modd cyngeneddu yn Llydaweg, mae yna gyngeneddion llusg a sain yn draddodiadol yn y traddodiad Llydewig, a gellir defnyddio'r gynganedd draws a chroes sydd yn mewnforio cyngeneddion o Gymru mewn i'r Llydaweg. Ond soniodd Gwenno fyna am ei mam ieithoedd, a ni'n mor lwcus bod ni ddwy famiaeth mewn ffordd, sydd yn beth rhyfedd i'w ddweud. Ond fy mamiaeth llythrenol yw'r Llydaweg, achos ges i'r Llydaweg yn fy mam a'r Gymraeg yn fy nhad, ond fy mhrif famiaeth yw'r Gymraeg. Yn y Gymraeg, fi newydd gwblhau PhD yno fe, felly dylsen ni fod yn gallu sillafu Cymraeg yn weddol dda. Dwi ddim yn teimlo mor hyderus â hynny yn fy Llydaweg, achos dwi heb gael addysg Llydaweg. A felly mae fe'n wneud i fi sylweddoli, fel mae fe i bobl falle sy'n dechrau ar daith o farddoni yn Gymraeg, neu sydd yn ofn y sefydliad eisteddfodol yma sy'n beirniadu pobl am wneud gwallau iaith. Dwi'n teimlo yn union fel yna wrth drio barddoni yn Llydaweg. Mae yna bethau dwi eisiau gwneud, mae yna brosiectau dwi eisiau gwneud gyda beirdd o Lydaw, ond mae yna nerfusrwydd hyd yn oed jyst am daro yr e-bost cyntaf yna a sicrhau bod wedi sillafu yn iawn. Felly oedd e'n ddewis gwleidyddol, ond yn reddfol dwi'n barddoni yn Gymraeg. Dyna'r iaith i ymateb i rhywbeth, os ydy e'n rhywbeth dwys, er enghraifft. Mae hwnna'n ddiddorol, achos yn cwestiwn nesaf fi o'n mynd i fod, ydy chi'n bosib gael mwy nag un mam iaith? Mae gwahanol fathau o fam ieithoedd, dyna di'r awgrym. Ydy hynna'n deg hefyd i chi Gwenno? Ie, dwi'n meddwl, achos does dim, mae'r ddwy iaith i fi yr un mor bwysig a'i gilydd, ac yn emosiynol hefyd, maen nhw'r un mor bwysig. Ond maen nhw'n golygu pethau mor wahanol, a fel mae'n Eirin, does dim, ti'n gallu gwneud aroliadau yn y Gernyweg, dwi ddim wedi wneud nhw, ond does dim addysg uwch yn y Gernyweg er enghraifft. Dwi'n meddwl bod ti'n gallu gwneud tygau yn y Gernyweg. Felly beth yw pwrpas yr iaith. Gennon ni gwmni. O, plentyn. Mae jyst beth yw pwrpas defnyddio'r iaith yn newid, fyddai'n aml yn, er enghraifft, os dwi'n gwneud nodiadau, fyddai'n gwneud nhw'n Gymraeg. Ond wedyn mae yna rei mynegiadau yn wedi gyda caneuon fyddai'n gwneud yn Gernyweg. Felly, a be dwi'n trial wneud yw defnyddio, mae rhan o'r rheswm pam dwi'n creu album yn Gernyweg yw achos dwi eisiau gwella yn ieithyddol, dwi eisiau gwella y sgwennu. Felly, mae'n bwyd ti dysgu hefyd drwy dy grefft, dwi'n meddwl.
A ti'n gofio, dyna'r pwynt hefyd, fel mae rai defnyddio'r ieithoedd, mae rai, dyna beth sy'n ffantastig gyda sgwennu er enghraifft, yw cyfle i archwilio ieithoedd a trial ffeindio dy lais, ffeindio'r hyn wyt ti eisiau fynegu. A mae'n reit gyffroes, achos mae lot o bethau dwi ddim wedi sgwennu amdanyn nhw'n Gernyweg, a dwi'n hynod gyffroes am hwnna, i chwilio sut mae'r mynegiant yna. Dwi wedi chwilio amod wedi bod yn chwilio am fynegiadau benywaidd yn Gernyweg, a does dim llwyth ohonyn nhw. A barddoniaeth yn enwedig, mae yna lai o'r mynegiant o safbwynt menyw wedi bodoli, a mae hwnna'n rhesymau fyd-eang batriarchaeth. Mae jyst y ffordd mae pethau wedi mynd, ond felly mae hwnna'n gyffroes i fi hefyd, achos dwi'n meddwl, mae yna le i chwilio am fynegiant gwahanol falle sydd ddim wedi bod o'r blaen. So mae'n gyffroes fel artist, achos ti eisiau chwilio am y pethau, a darganfyddiadau creadigol, dweud. Ydy o deg i ddeud felly, y bod sgwennu mewn Cernyweg a sgwennu yn Gymraeg ychydig yn wahanol, hynny di fyddech chi yn sgwennu pethau gwahanol, neu fyddech chi'n sgwennu'r un gan yn Gymraeg a Chernyweg? Na, byswn ni ddim o gwbl, achos mae yna gymeriad gwahanol i bob iaith yn dos, a dwi'n meddwl, mae hwnna'n rhywbeth dwi wir a diddordeb ynddo fe. Diddordeb wedi dod achos o'n i'n teimlo gyda sgwennu Gymraeg, o'n i wedi o'r diwedd taro rhywbeth oedd o ddiddordeb i fi o safbwynt sain, a sut o'n i'n rhoi'r geiriau ei gilydd. Oedd e'n fwy cyffroes i fi. A mae'r un peth dy'r Gernyweg, mae yna rhywbeth... Mae sain yr iaith yn wahanol bod yna debygrwydd rhwng yr ieithoedd yn amlwg. Mae hwnna'n gyffroes pam ti'n sgwennu caneuon a pam ti'n creu sain. Mae fe'n gwbl gwahanol, achos dwi'n defnyddio'r geiriau fel ffordd o ffeindio melody hefyd. A mae Gernyweg yn awgrymu melody gwahanol, dwi'n meddwl. O'n i'n mynd i ofyn hynny, ydy'r iaith yn dylanwadu ar y gerddoriaeth, neu ydy'r gerddoriaeth yn dylanwadu ar yr iaith? Mae'n llwyr yn, a dwi'n meddwl beth sydd ddiddorol yw achos bod fi wedi cael y magging hernyw, ond dwi wedi cael yn rhwytho yn y diwylliant a'r hanes a Cernyw fel gwlad. Mae dy fi rhyw perspektif o'r tu fas ohono fe, ond hefyd yn ieithyddol hefyd achos bod yr iaith ddim yn iaith sydd yn cael ei siarad gan bawb yna, does dim cadarnleoedd Cernyweg er enghraifft ar hyn o bryd. Maen nhw fwy ar y we mewn ffordd. Felly, mae'n rhoi perspektif diddorol, dwi'n meddwl. Ac yn Eirin, oeddech chi'n dweud, ydych chi ddim yn sgwennu barddoniaeth mewn Llydaweg, ond nid yn gymaint oherwydd diffyg awydd, ond diffyg sicrwydd yn yr iaith ysgrifenedig dy eisiau bod yn gywir. Ond os na reddf neu os na rhyw fath o bethau byddech chi'n gallu mynegu'n well mewn Llydaweg na y Gymraeg? Neu perspektif, golwg ar y bydolwg falle? Soniad Gweno ynglyn â pynciau oedd i ddim wedi sgwennu amdani nhw mewn Cernyweg. Mae yna rai pynciau falle bydde'n normal i farddoni amdani nhw'n Gymraeg, ond falle bydde'n tabw yn Llydaw, oherwydd falle diwylliant mwy pabyddol. Mae redd, os fi'n mynd i farddoni yn Llydaweg, mae'n wlad sydd yn sôn lot am yr angau. Mae'r angau yn gymeriad, felly falle bod yn fwy tywyll i chwedloniaeth. Ond dwi wedi sgwennu bu farw diweddar Ion Fonch Cymenech, canwr Gwerin, wneud gwaith tebyg i Mered, wedi casglu 300 o ganeuon Gwerin Llydaweg a'i cadw nhw ar gofag. Un o'r caneuon Gwerin oedd yn trafod ysgolan, sef sgolfon yn Llydaweg, a'r un chwedl yw i gyda chydig o amrywiaethau. Felly mae yna gyfeiriadaeth, mae modd tapo mewn iddo fe rhwng y ddwy iaith, ac o'n i wedi gallu cyfieithu fy ngerdd fy hun i'r Llydaweg, a oedd pobl yn deall y gyfeiriadaeth hynny. Ydych chi'n cantor gwaelod a Cer Is, ac wrth gwrs yn y diwylliant Cerniwaidd ac yn fyd-eang Atlantis, ynde. Felly mae ffynonellau fel yna sydd yn gyffredin, ond dwi'n meddwl bod ni
bod y naws yn mynd i fod yn wahanol. A bydd o'n i'n nerfus ynglyn â barddoni yn Saesneg hefyd, achos o'n i'n sylweddoli y ceisiadau yn dod weithiau i chi'n gallu gwneud cerdd yn Saesneg, a chi ddim yn siŵr, achos i chi'n ymarfer eich crefft mewn ieithoedd penodol. A felly dwi'n teimlo bod gen i ryw fath o lais wrth barddoni'n Gymraeg a falle yn Llydaweg, achos dyna mam ieithoedd ni, ond dwi'n teimlo bod gyda fi lais barddol Saesnig. Dwi'n yn gwybod os ydw i'n ymdebygu i ryw limrigwr neu Seamus Heaney, a ddim yn sicr ddim yn de, ond o ran pa eiriau i'w defnyddio neu pa eiriau chi'n gwybod chi'n cadw draw rhagddyn nhw enghraifft ac yn y blaen. Felly, mae yna hyder yn dod yn y ffaith bod chi'n gyffyrddus wrth drin iaith. Falle. Beth am felly cyfuno ieithoedd? Ydych chi'n barddoni neu'n sgwennu caneuon mewn mwy nag un iaith ar y tro? Os mae hynny'n arbrawf diddorol. Ie, fi di wneud yn y gorffennol. Sa'n neis ffeindio ffordd iddo fe ddigwydd am rheswm da, achos mae'n gallu... Dwi'n eog o fod wedi just stico pethau dy gilydd, a dwi ddim yn siŵr am hwnna, fel, o dyma'r bit yn yr iaith yma, dyma'r bit yn yr iaith yna. Mae'n gallu sefyll ddiddorol petai am rheswm pendant. Fel mae hon yn sgwrs sy'n mynd mewn i'r iaith nesaf, sy'n mynd nôl mewn i'r iaith yma, a dwi'n siŵr bod pobl wedi gwneud y caneuon yna, fes ni wrth y modd yn clywed nhw. Ond fysa hwnna'n ffordd ddiddorol, dwi'n meddwl, o blethu'r ieithoedd yn ytrach na, gawn ni glywed bach o Gymraeg nawr, a bach o Gernyweg. A dwi'n eog ono fe, achos dyna'r sengl gyntaf o'r system dy si was. Ond yna jyst bach o fel, nhw'n just stick hwnna dy gilydd. Mae'r syniad, mae yna lei archwilio o'r syniad, dwi'n meddwl. Ti di wneud hwnna, Neirin? Ti'n iawn. Mae yna elfen o gimmickry neu gratuity i'r peth, yn does, fel rhyw fwncyn perfformio, a dyma'r iaith nesaf chi'n mynd i glywed nawr, ac yn y blaen lle. Erbyn hyn, falle bydde ni'n cytuno dy ti bod lle iddo fe, ond bod yna bwrpas i'r peth mewn ffordd. A o'n i'n arfer wneud mwy gyda grŵp y diwygiad o'r ffrapio, ond dath cais gan gylchgrawn, os gan i alw fe, y diweddar, y stamp sydd yn drist iawn yn dod i ben, neu falle mynd i fod yn ffindo rhyw ymgnawdoliad newydd. Ond criw y stamp wedi gofyn fi wneud cerdd facaronig yn defnyddio'r ieithoedd oedd gen i. A nath hwnna mewn ffordd yrru'r testyn, yrru'r pwnc. So nes i, rhyw deitl gwamal braidd, macaroni hunangofiannol nes i alw fe. Ac o'n i'n ymwneud ar ieithoedd oedd yn ymhen, achos y gair cyntaf glywes i, mae'n debyg, achos o'n i wedi gwneud mes yn dod mas o fy mam, oedd mochyn yn HM Stanley yn Llanelwy. A wedyn, dyna'r gair cyntaf fi glywed, ac mae'n debyg mae bath oedd y gair cyntaf fi ddweud, sydd yn air Saesneg, really. A ddim gibel neu'r gair fel yna. A wedyn, mae'r gynghanedd yn dod mewn i'r gerdd yna. Tybed oeddi honna yn rhyw fath o broto iaith wahanol hefyd wedyn. A dwi'n teimlo bod oedd e'n gamnaturiol mynd ymlaen i ddysgu cyngeneddu ar ôl bod yn medru ieithoedd eraill. Mae'n sicr yn ddiddorol, a mae dyn ni ganeuon gwerin gwych iawn yn dos fe Chreadigrwydd ac yn y blaen. Mi ni'n clywed Cerys Matthews neu Gwilym Bowen Rhys yn ei canu nhw. A maen nhw'n plethu'r iaith yn naturiol, yn Wenglishaidd, a mae pobl yn siarad fel yna, yn dos e? So os yna le i adlewyrchu bywyd go iawn falle, mae'n digwydd mewn sgriptiau drama yn gynyddol ar S4C, achos bod pobl eisiau yr elfen real yna o adlewyrchu bywyd ym Mhort Talbot enghraifft, sydd yn ddigon teg dwi'n meddwl, ond mae'n arbrawf difyr, ond os gwneud gyda ffwrpas neu bod yna ddeialog rhwng yr ieithoedd falle. Ond mae hefyd yn y Gymraeg, mae yna lawer iawn o drafod fel ydych chi wedi sôn yn barod amdano fo, falle'r syniad eisteddfodol ar Gymraeg byr, mae pobl yn teimlo nad yw Cymraeg nhw ddim digon da, bod nhw'n mynd i gael ei beirniadu. Wel, cywai'r iaith ydy hynny, ynte? Byddwch chi ddim yn defnyddio'r un iaith wrth sgwrsio yn y siop yn Pontyberem, ac byddwch chi
wrth gyfarch yr orsedd, enghraifft, neu gobeithio ddim beth bynnag. Ond sut ydych chi'n dewis, dwi'n gwybod, ydych chi'n ymwybodol o gywau'r iaith yn yr un fath yn eich mamiaith arall chi, neu yn yr ieithoedd eraill ydych chi yn ei defnyddio? Sut ydych chi'n penderfynu ar le i osod eich gwaith? Dwi'n dieddol o ddilyn yng Nghredd, achos mae'r Gerniweg mewn lle reit diddorol o safbwynt achos yr adfywiad sydd wedi digwydd drwy'r ugeinfed ganrif, dros yr ugeinfed ganrif. Mae'r iaith wedi datblygu, a mae'n ddiddorol achos bod hi'n iaith gyda cynlleid o bobl yn ei siarad sy'n rhugl, chi'n gweld mecanwaith yr iaith, sy'n neud chi fod yn hynod ymwybodol o ieithoedd. A mae hwnna'n ddifyr, achos mae yna, enghraifft, chi'n gweld geiriau yn cael ei ffurfio, a mae hwnna'n digwydd yn y Gymraeg hefyd, yn dweud, ond mae lot o hwnna'n mynd mlaen, mae lot o drafodaethau, felly dwi wedi teimlo'n aml gyda'r Gerniweg, bod rai fi just deifo mewn, mynegu yn unan, a poeni am bwytio wedyn, achos oes dim ffordd arall o wneud, achos o'n i'n eistedd fyna yn gorfeddwl, a dwi yn cael cyngor, hwnna'n fath na i osod fy'n at dad o gweud, ydy hwnna'n gywir, ond sy'n ni ddim yn gallu creu yn poeni gormod am hwnna wrth i fi wneud neu defnyddio'r iaith hefyd, achos dwi jyst ddim yn bosib, ti'n jyst yn colli amser mewn ffordd. Mae rhaid ti jyst greu, a mae rhaid iddo fe jyst fodoli, a mae yna rhyw deimlad o argyfyngus yn y mynegiant Cerniweg sy'n gyffroes iawn hefyd, achos mae angen jyst creu, mae angen gwneud mwy o stoff, achos mae hi'n iaith sydd eto mae'n mor fach ar hyn o bryd, mae jyst angen llwyth o bethau, a dwi'n teimlo beth sy'n gyffroes am yr iaith, dwi wedi teimlo bod mae hwnna wedi just tyfu. Neu, ti'n cofio pan methon ni lawr i Gernyw, mae fel, ers yr adeg ynni i nawr, so ti'n mynd credu y gwahaniaeth, oedd hwnna rhyw... 2014, yr wyl gyfryngau Celtaidd. Trwch yr hanes, ethoch chi gyda'ch gilydd i Gernyw? Do, so oeddwn ni lawr, oedd yr gwyl gyfryngau Celtaidd, a fi wneud yn cyflwyno fe, ac oedd e'n ddiddorol ac yn gyfroes, achos oedd... Ti'n cofio, fel yr araith agoriadol na, Will Coleman ti'n neud, ac oedd e fel... Fi'n cofio pawb, oedd e'n sôn am Gernyw, a mae fe'n neud lot o bethau ffantastig cymunedol celf yng Nghernyw. A dwi'n cofio teimlad yn ystafell, reit, so mae'r Cernywiaid yma, a does dim yn gwybod lot am be maen nhw'n neud, a dwi'n meddwl o'r cyfnod yna lle mae Cernyw wedi cyrraedd o safbwynt bod pobl fwy ymwybodol o'r gwaith sydd wedi cael ei creu. Mae lot o brosiectau mawr wedi dod mas yn gelfyddydol yn defnyddio'r iaith neu elfen gryf o gryf o'r iaith. So mae jyst y datblygiad yn y 5 mlynedd diwetha wedi bod yn rhyfeddol ac yn hynod mwy o creu. Fi'n cofio'r araith na, nath Will Coleman, fe sydd wedi dechreuo nhw gyfieithu ap Magian sydd wedi blant meithrin yn Gymraeg i'r Gerniweg, ond oedd e'n araith gychwynnol yr wyl, ac oedd e ddim yn dal yn ôl, oedd e wedi drwytho'n llwyr yn ei hanes, oedd yna rhywbeth hywel teifaidd am ei angerdd e, ac oedd e'n gweud pethau, ni wedi cael yn gormesti gan y Saeson ac a rhyw bethau fel hyn, ac yn ymyfrydu mewn cyfraniad Cernyw i'r byd ar iaith, ac o ti yn falch i dod os oedd e'n mynd i fod yn tynnu blewyn o drwyn, oedd nhw'n dangos pwy oedd nhw, a fi'n cofio cael sgwrs dy fe yn un o'r digwyddiadau ar y mylon yr wyl, ac o'n i eisiau gallu mynegu fy hunan mewn rhyw fath o Gymraeg, Lydaweg, rhyfedd o bydde'r Cerniwiaid yn ei ddeall, ac oedd e'n meddwl bod e'n deall fy Llydaweg ac acen Gymraeg i bach yn well nag oedd e'n deall y Llydawyr yn siarad Llydaweg. Oedd e'n hyfryd o beth, ond oedd hwnna'n rhywbeth bach oedd rhwngtho ni hefyd wrth i ni gydweithio, oedd e'n ni'n cymaru geiriau yn orfod.
cofio oedd y gair llami, lomat yn Llydaweg, yn eitha tebyg i'r Gerniweg, a clapia yw sgwrsio, efe? Felly, a fi di ymdyngedu ers hynny i ddweud bod fi'n mynd i ddysgu Cerniweg, me a fi'n dysgu Cerniweg, mes ni ala fi gewsel Cerniweg pyr dda, chwath. Ti'n sblan yna, ti'n sblan genys. Alla i weid bod fi ffili siarad Cerniweg ar y foment, ond oedd yna'n brofiad hyfryd, ag mae yna, a fel beth o enw'r criw sydd wedi bod yn defnyddio Cerniweg ar YouTube? Beth ydyn nhw? Dau ŵr ifanc sydd yn plannu brawddegau ar YouTube. Maen nhw wedi goffo gadael Cernyw nawr, maen nhw'n zela newydd nawr. O na, achos i gwaith dros yr iaith. Oedd i ddod nôl at y syniad mae o gywau'r iaith ydych chi'n dewis i ddefnyddio. Yn Gymraeg yn sicr Aneirin, mae tafodiaeth a rhan amlwg i'w chwarae. Yn enwedig mewn rhyddiaeth Gymraeg, falle, dwi'n yn gwybod ystio'n wir, mae'n gallu bod yn amlwg yn wir am farddoniaeth hefyd. Ond pa mor lleol mae tafodiaeth yn gallu bod? Mae'n gallu bod yn sir, yn ardal, yn bentre, teulu hyd yn oed. Mae pobl yn creu y geiriau, mae'n siŵr bod hynny yn wir ym mhob iaith hefyd. Ydy, a dwi'n meddwl falle bod e'n benodol wir yn achos Gweno a Funed, dwi'n siŵr amdano ti Gweno, ond ges i'r profiad o gael fy magu yn Llydaweg, tu hwnt i'r system addysg, a felly geirfa fy mam oedd fy ngeirfa i. Nid yr eirfa oedd yn cael ei chyflwyno a'i gweithio, fel y ti'n sôn am fecanwaith iaith, mae yna gyfundrefnau ieithyddol sydd yn galluogi nhw i greu geirfa newydd yn Llydaweg sy'n cael ei harddel mewn ysgolion, ond ni ddim yn gwybod ar y geiriau hynny, felly o'n i'n cyrraedd fel Patagoniaid yn dod i Gymru a dim Saesneg yn ei Cymraeg, dyna'r gymariaeth amlwg. Ond wedyn mynd i ryw gyrsiau tebyg i anwalet sydd wedi dod i ben nawr yn anffodus, ond tebyg i'r urdd, a Llydaweg yn cwyno, ewch nôl i Gymru gyda Llydaweg Bog Emre, Llydaweg Cymreig, rhyfedd. Ond falle mae hefyd tafodiaeth leiafrifol o fewn y Llydaweg mam, Bro Bagon, oedd yn gyfrifol am hynny hefyd, achos bydden ni'n ynganu geiriau mewn ffordd nad oedden nhw yn arfer clywed pethau. Ond mae tafodiaeth o fewn Llydaw yn problematig achos does gyda nhw ddim i S4C, Cryf neu Radio Cymru sydd yn galluogi ni yn well erbyn hyn i ddeall yn gilydd ar draws Cymru. Mae hwnna'n problematig. Dwi'n gwybod sut mae Cernyw, achos mae'n wahanol eto, does na ddim cof o beth oedd yr union dafodiaethau cyn i'r iaith farw mas yn y lle cyntaf, ynddo? Wel mae hi wedi cario ymlaen mewn geirfa lleol, geiriau yn fan draws sydd wedi aros yn teulu enwau llefydd. Ond ti'n codi pwynt pwysig iawn, dwi'n meddwl, o safoni iaith yn dod o'r cyfryngau, a mae hwnna wedi bod yn allweddol i'r Gymraeg. A yn amlwg, dwi ddim yn rhywbeth sydd gyda Gerniweg eto. Dwi'n gwybod bod nhw'n creu ymgyrch ar hyn o bryd i trio cael BBC Cerno. Ac o'n i'n sicr, mae fi'n gallu'n ieithi'n llwyr dy brofiad di, mae dad yn amlwg gweud, mae fel sy'n ni'n wedi mynd i dod o Patagonia, sy'n ni'n cael yr un peth, mae dy ti ryw dafodiaeth o bell i ffwrdd sydd falle'n hen ffasiwn yn aml. Mae dad wedi dweud, dwi'n siarad fel rhywun o'r 70au. Ond beth sydd yn ffantastig yw eto gyda cyfryngau cymdeithasol a cael mwy o gyfle i gyfathrebu gyda pobl yn aml yw gymaint wyt ti'n dysgu jyst o gael siarad, o gael y cyfle i glywed pobl eraill yn siarad yr iaith. Mae hwnna'n allweddol, dwi'n meddwl, i greu rhyw fath o safoni, achos ti'n reit agored i syniadau, ond eto mae yna lot o sgyrsiau, dwi'n mynd siŵr os wedi gyda Llydaweg, ond mae yna lot o sgyrsiau o gwmpas pa eiriau yw defnyddio, beth yw'r term. I fi, amdan pob term, amdan pob gair, unrhyw air sydd gyda rhywun am rhywbeth yn yr iaith, mae hwnna'n werth i gadw dwi'n meddwl, achos o'n i'n teimlo'n anaml gyda Bwgatra, ti'n sôn am falle geiriau, mae teulu di creu, a wnaethon ni lwyth o hwnna pan o'n i'n bach, fel enghraifft, achos oedd Annie chwaer fi oedd hi'n fabi, oedd hi'n galw pwdyn yn ogog. So dwi wastad yn galw pwdyn yn ogog nawr, a mae'n jyst yn air teuluol, ond i fi mae'n air Cerniweg, achos dyna'r gair Cerniweg am pwdyn i ni.
A mae pob gair a gwerth. Pam ddim, dwi'n meddwl bod yna gorfeddwl o fel, dyw hwnna ddim yn gywir, a dyw hwnna ddim yn iawn, a dwi'n meddwl, just dewch y fe gyd mewn, byddwn yn agored am y peth, a bydd y rhai gorau yn stico. Byddwn. Yr ein dwi'n defnyddio, na ni gadw ddefnyddio. Dwi'n meddwl bod yna unrhyw le mewn ieithoedd lleiafrifol i ddweud, na, dyn ni'n eisiau hwnna. Wneud hwnna ddim y tro. Mae rhaid i ni gyd fod yn hynod agored, a dwi'n meddwl, ieithoedd lleiafrifol, mae'n bod ti cydweithio hefyd. Mae'n mor hanfodol i beidio cael drysau ar bethau neu unrhyw syniadau. Mae rhaid tynnu gyd mewn dy gilydd, achos ti jyst ffili fforddio peidio, dwi'n meddwl. Ie, a dwi'n gwybod wrth i ti fagu dy blentyn yng Nghymru mewn Cerniweg, Nico. Os dwi'n mynd yn styc, fi jyst yn gweud y gair Cymraeg yng nghanol y Llydaweg, a bydd rhaid ni jeco'r geiriadau nes ymlaen. Ond pan oedd y ferch i'n tyfu lan, oedden ni'n, peanut butter, nath oedd hi'n trio gweud peanut butter, ond pitwn oedd y gair, a mae'n swnio fel rhyw air yn hafodiaeth fy mam, lle mae'r o yn troi'n w, so mae pont yn pwnt yn Llydaweg fy mam, so mae pitwn yn ffito mewn, a dyna be ni'n galw peanut butter yn tŷ ni nawr, pitwn. Ffantastig! Mae'n rhan o'r iaith bellach, yn dydi? Ie, dyna beth. Llydaweg. Ond dyna beth yw iaith, yn dyfa, mae iaith. Mae'n cael ei chreu drwy'r amser, a dwi'n meddwl fwy ymwybodol ond fe eto pam bod hi'n iaith lleiafrifol. A chi'n wel, os dim gair, mae rhaid ni gael gair. Beth yw'r gair? Beth yw'r gair mas o'r profiad yma i ni'n cael fel yn ein cwmni, yn ein cymuned, o beth yw enw hwn mas o bopeth sydd yn ni? Mae'n oes, wel. A mae'n anorfod os gen ti riant sy'n siarad un iaith a riant sy'n siarad y llall. Troi i'r Llydaweg gyda mam, troi at y Gymraeg gyda yn had am rawd, ond bydd yna eiriau o'r Llydaweg yn y Gymraeg enghraifft, ynddo fe, ac yna fan. Hynny yw, snot trwyn, sydd ddim yn beth hyfryd i'w drafod, a pobl ar fi'n bethau swper enghraifft, ond mae gair hyfryd amdano fe, o'n i'n meddwl taw gair Cymraeg o fe, ond mechi. A nes i dextio Al Hughes rhyw chydig fisoedd nôl, ydy mechi yn air Cymraeg, ond ni ddim yn gwybod, a oedd mam a dad pallu ateb y ffôn ar y pryd, so nes i, oedd neb wedi ateb raglen Al Hughes yn gweud bod nhw'n gweud mechi yng Nghymru, felly mechi yw'r gair Llydaweg am snot, ond fe. Dyna ni wedi dysgu rhywbeth heno yma beth yna, diolch yn fawr. Gallai meddwl, yn symud ymlaen rhyw ychydig, a meddwl am i bwy ydych chi'n sgwennu. Yn amlwg, ydych chi'n sgwennu ni'n cyfansoddi i chi'ch hun oherwydd mae'r ysfa greadigol yna. Ond ydych chi'n meddwl am eich cynulleidfa neu'ch darllenwyr, ac ydych chi'n meddwl bod i disgwyliadau nhw yn wahanol mewn ieithoedd gwahanol? Enghraifft, ydy cynulleidfa iaith leiafrifol yn fwy maddeugar falle yn llai beirniadol na chynulleidfa Saesneg, dwedwn ni. Enghraifft, yn Gymraeg, mae nofel yn Gymraeg, os di hi dros 250 o dudalennau, mae'n nofel hir. Nes i ddarllen nofel wrth ystretha'n Gymraeg, 300 tudalen, ac yn meddwl, mae hwn yn hir. Ac wrth gwrs, ydych chi'n darllen nofelau Saesneg, 800,000 o dudalennau, ydych chi'n meddwl ddwywaith amdano fo. Ydy disgwyliadau cynulleidfa chi'n wahanol? Dwi'n teimlo, achos taw cerddoriaeth dwi'n neud, dwi yn aml, mae'n rhan fwyaf o gigs fi, sydd ddim yn bodoli dy bwy. Ond pam o'n i'n chwarae'n fyw, ond nhw tu fas, rhan fwyaf yn nhw, yn amlwg, achos mae Cymru a Chernyw yn fach. Ond nhw tu fas i Gernyw, ac fysa ni'n cael yn amlwg pobl yn y gynulleidfa sy'n siarad y Gerniweg o bryd i gilydd, doedd hwnna ddim y gynulleidfa yn gyfan gwbl. Ac yn enwedig achos dwi ddim yn neud cerddoriaeth fysych chi'n categoreiddio fel cerddoriaeth werin. Felly dwi mewn rhyw fan bach yn wahanol achos dwi'n teimlo bod... Achos i fi, mae'r gerddoriaeth sy'n cario yr iaith, felly dwi ddim yn gorfod... Dwi ond yn goffo meddwl am bwyty'r foment agos ata ti pan wyt ti'n sgwennu'r gerddoriaeth, pan wyt ti ar ben ti dy hunan mewn ffordd, yn hytrach na meddwl am y gynulleidfa. Dwi'n sicr ti cael yn ysbrydoli gan feddwl am gynulleidfa, achos yn enwedig rhan o'r rheswm eto ges i yr hyder i sgwennu'n
Gernyweg, achos o'n i'n meddwl am yr holl bobl wedi dechrau dysgu Gernyweg, a oedd e'n jyst yn teimlo rhyw gynnwrf bod pethau mynd mlaen yng Nghernyw a bod pobl yn creu yn y Gernyweg a pobl o'n i'n nabod. Ac oedd hwnna wedi cyffroi, so hwnna yn sicr di ysbrydoli fi wneud e. Ond dwi'n meddwl mae cerddoriaeth yn iaith yn ei hun, a dyna beth sy'n ffantastig amdano fe mewn ffordd yw, a dwi'n mwynhau y ffaith hefyd yn ymwedig gyda'r Gernyweg. Mae fe'n fantais i fi bod dim llwyth o bobl yn gallu, bod fi ddim yn meddwl am yr holl bobl all ddeall yr iaith yna, achos y llai am golli'n llwyr yn ddi, a mynegu beth bynnag allai feddwl amdano fe, achos mae hwnna'n rhywbeth, mae hwnna'n dod o swildod falle, ond dwi'n ffeindio hwnna'n gysur mawr, bod fi ddim yn gorfeddwl am be mae rhywun yn mynd i ddeall mewn ffordd dwi'n gallu ymgolli yn y dan. Yn gwybod bod fi wedi gwneud cofnod o'r iaith, mae yna, os falle fysa rhywun yn deall yn y dyfodol, ffantastig, ond dwi'n pawb ddim yn goffod deall yn awr, achos mae mynegiant yn hytrach na y geiriau penodol mewn ffordd. Dyna beth, o'n i'n sôn reit ar y dechrau bod chi wedi dweud bod creu yr albwm mewn Cernyweg yn rhyw fath o ryddid i chi, felly oeddech chi ddim yn gorfod meddwl am y gynulleidfa. Dyna beth oedd y rhyddid, ia? Mae fe'n ffantastig, mae fe'n just gallu rili mynd amdani, a dwi'n teimlo fel mae fe ryw ogo fawr dwi wedi agor yma, just o'n i'n meddwl, fi wedi gwneud albwm Gernyweg nawr, gret, achos oedd ei rhywbeth o'n i wastad eisiau gwneud, achos o'n i eisiau clywed i. Ond mae wedi agor ryw gist Pandora mewn ffordd, a mae'r awen yna, dwi'n ffeindio'n ddiddorol, ond dwi'n meddwl bod e'n dod o'r ffaith bod mae'n arallfydol mewn ffordd, achos mae'n bell i ffwrdd. Dwi'n rhad i ddim yn y pridd yna, dwi'n Nghaerdydd, felly mae fe'n atgyfnerthu'r dychymyg. So mae hwnna, fel o'n i'n gweud, mae fe'n arf creadigol, mae fe'n drysor mewn ffordd. A Neirin, i ddod nôl at y syniad yma o'r gynulleidfa, pan ydych chi yn sgwennu mewn iaith leiafrifol, hyd yn oed y Gymraeg sydd yn llai lleiafrifol na Llydaweg, mae yna siawns eitha da bod chi'n mynd i fod yn nabod tua hanner y cynulleidfa, byddwn ni'n meddwl o leiaf yn does. Ydyn nhw'n tueddu fod yn y meddwl? Be ydych chi'n meddwl yw eu disgwyliadau nhw? Ydy, dyma oedd pwnc fy ymchwilio berthynas rhwng y bardd i gyfrwng a'i gynulleidfa. Mae'n aml heinog y cwestiwn beth yw cynulleidfa, oes na un gynulleidfa. Yn sicr, dyw bardd Cymraeg ddim yn barddoni mewn gwagle lle mae rhywun falle a pethau talwr ni'n wneud, wel, eich prif gynulleidfa yw Plesio Ceri Wyn, neu Gerallt gynt, neu Tudur Dylan Jones yn yr ymryson. Ond mynd i anerch falle Merched y Wawr, yr digwyddiadau rock and roll yma sydd yn fraint i fardd Cymraeg gael ei wneud. Yn anffodus, mae'n cynulleidfa'n fyw ni fel yna, cymdeithasau llengar sydd yn eich gwahodd chi, yn dieddol o fod o genedlaeth hun na chi, sydd falle yn wneud i chi feddwl, a dwi'n gallu darllen y gerdd hon, neu dwi'n mynd i fynd a bod bach yn irreverent nawr, ac yn amlach na heb, mae'n Merched y Wawr yw'r gweitha, maen nhw'n joio'r math na o beth. Ond ges i'r un profiad tra bod ni'n byw yn Llydaw o fynd i Gymdeithas Cymru Llydaw Plogonec, de Ffinisteach a'r bwys Cempech sydd wedi gyfeillio â Llandysil, ac o'n nhw eisiau fi hannerch nhw yn Llydaweg, a falle darllen ambell i gerdd, ac o'n i wedi bod i Iwerddon a wedi cael profiadau mewn gwledydd tramor fel America yn y Smithsonian yn 2009 yn darllen barddoniaeth Gymraeg, lle chi yn llythrennol mewn gwagle a chi'n gwahodd pobl i fwynhau'r sain ar ôl i chi esbonio'r cyd-destun y gerdd. Ond fan hyn, o'n i ddim eisiau gwneud hynny, felly oedd 'da fi un gerdd yn y nghyfrol Bylchau, negyddol iawn, gwela hon fa Ies o Ferfel, gwela fy iaith yn marw. A mae ddeles i, mae angen gwneud chwaer gerddi hon, achos dwi ddim yn wir yn fy ngweledigaeth i bellach, felly gwela hon fa Ies o Fefa, rwy'n gweld fy iaith yn byw. Ac oedd e'n eitha hawdd i sgwennu yn yr ystyr, o'n i'n gallu gwrth dadwneud pob pwynt o'n i'n neud yn y gerdd gyntaf, a wneud nhw'n fwy cadarnhaol.
Ond o'n i yn nerfus ynglyn â'i derbyniad nhw o'r gerdd, ond fel wedodd Gwenno, mae yna rym i greadigrwydd. Ond os pan chi'n... dyna pryd mae iaith yn aros yn un fan ac yn mynd i farw, pan dos na ddim pethau newydd yn cael eu creu yn yr iaith yna. Mae yna ddadl yn does dros gyfieithu pethau mewn i'r iaith, ond mae creu rhywbeth greiddiol sydd yn wirioneddol gyffroi rhywun ac mewn iaith leiafrifol. Does dim ots os nag yw pobl yn sylweddoli fod rhywun fel Gwenno o safon byd eang ynde, jyst achos bod nhw'n canu mewn iaith yw pobl ddim yn ei deall. Dwi ddim yn lleihau faint o grefft sydd wedi mynd mewn ag ymdrech sydd wedi mynd mewn i'r peth yna, dwi'n meddwl. Ac i ni'n gallu ymfalchio yn hynny, ac oedd na dderbyniad i'r cerddi, i'r gerdd Lydaweg, yn sicr. Ond a roies i gopi papur ac oedden nhw eisiau copïau ar ôl y digwyddiad, oedd yn arwydd da, falle. Arwydd da iawn o wir. A jyst, da ni'n dechrau tynnu ti ar terfyn fan hyn, ond mae rai sôn, chymod, yr bardd Americanaidd Robert Frost, mae yn bron yn ystrydeb i ddeud na barddoniaeth yw'r hyn a gollir wrth gyfieithu. Ydych chi yn cyfieithu eich gwaith? Ydych chi'n eisiau gweld eich gwaith chi'n cael ei gyfieithu? A sut fydde'r gwaith yn newid o gael ei gyfieithu? Yng Nghyneuon ni, dwi'n dueddol o gyfieithu nhw i'r Saesneg, a dwi ddim yn gweithio'n dda iawn. O'n i'n meddwl na dyla cof ar y cefn, o'n i fel, dwi'n ddim yn swnio'n gyffroes iawn. Felly fyswn ni'n hoffi, dwi am trio ffeindio ffordd arall o wneud e tro yma, achos dwi'n meddwl bod e'n... Dwi ddim yn gwybod digon i gael barn cadarnhaol os yw cyfieithu barddoniaeth yn gweithio neu ddim, ond yn sicr yn waith yn hunan, dwi'n teimlo bod pethau'n mynd ar goll. Beth sy'n mynd ar goll, felly? Ai y naws? Y naws yw o'n i'n teimlo, hyd yn oed wrth gyfieithu yn waith yn hunan, o'n i jyst ddim yn teimlo bod... O'n i'n rhoi gymaint o... Oedd pob gair mor bwysig, a wedyn pan o'n i'n cyfieithu nhw, o'n i'n teimlo bod gymaint o wraidd i pob gair, oedd gymaint o deimlad y fi ynghlwm â pob gair, a wedyn pan bod e'n cael ei gyfieithu i'r Saesneg, oedd e jyst yn edrych yn orsyml. Ac o'n i'n teimlo bod yn y Gernyweg, o'n i'n teimlo bod y mynegiant yn lot fwy dwys. Oedd e'n colli dwys... Ie, oedd e jyst ddim mor dwys, oedd e jyst teimlo bach fwy orsyml yn Saesneg. Felly, sy'n ni'n hoffi ffeindio ffordd newydd falle o drosi i'r Saesneg, fel bod modd ffeindio mas beth mae'r cynnau yma amdano, bod fi ddim yn rhoi e'n llythrenol. Achos mae'n tynnu ffordd o'r hyd hefyd, dwi'n meddwl, achos mae'n rhan o'r peth sy'n neud rhywbeth yn hudolus yn gerddorol, yw bod ti ddim yn cael y cyfieithiad llythrenol ohono fe, achos ti'n mynd deall, felly dwi'n meddwl bod yna le falle i jyst wneud e'n fwy o her falle i'r person sydd yn cymryd diddordeb yn y gwaith i wrth ffeindio ffordd arall o gyfathrebu be mae'r gan amdan yn ieithyddol rhywsut. Meddwl. Aneurin, i fi, mae cynghanedd yn edrych yn od yn Saesneg i ddechrau. Mae'n swnio fel tric yn Saesneg. Mae'n tric i raddau, dwi'n deud yn Gymraeg, ond mae'r Gymraeg yn benthyg i hun i gynghanedd, falle yn well na iaith o Saesneg. Ond beth am eich gwaith chi? Ydych chi yn ei gyfieithu fo? Ydych chi wedi gyfieithu? Ydych chi eisiau gyfieithu fo? Dwi wedi gweld ambell gerdd yn cael ei chyfieithu gan feirdd eraill, a mae hynny'n ddifyr, falle cyngeneddwr mwy meistrolgar na fi, Eric Salisbury, wedi cyfieithu cerdd gen i 2012 ac yn llwyddo i roi rhywfaint mewn cynganedd yn Saesneg. Dick Jones yn gallu cyfieithu englynion cyfan mewn i englynion cyfan Saesneg, a mae hynny'n ddawn yn ei hunan. Ond ie, mae'r gynghanedd yn problematig wrth feddwl am gyfieithu, ond oedd Tom Morris yn sôn flynyddoedd nôl bod e ddim eisiau i bobl gyfieithu ei gerdd mewn rhyw flodau gerdd, a bod e eisiau gwneud y cyfieithu ei hunan, a mae hwnna'n ddigon teg. Ar ôl ennill Gader yn 2016, oedd na rhywun wedi dod atai, oedd hi wedi cyfieithu fy awdl yn gyfan i'r Saesneg, achos oedd ffrind iddi eisiau deall, a mae hwnna'n
yn wefr, ond hefyd wedyn mae'n mynd am manylu, falle bod yr ystyr heb gael ei gyfieithu fan hyn. Felly ath hi'n brosiect am rhai misoedd ar ôl ni i gyfieithu'r gwaith yna, a falle byddwn ni'n gyfieithu fe mewn ffordd wahanol. Falle byddwn ni yn hapusach jyst yn cyfieithu yr ystyr a gadael e fyna, achos does dim modd wneud telyngdod, fel oedd Gwenon gweud mae geiriau yn yr iaith wreiddiol yn cario holl bwys y defnydd o'r geiriau hynny dros y canrifoedd sydd wedi bod. Oedd Yes Cymru yn ddiweddar, dwi'n gefnogwr ac yn falch iawn yn llafar fy barn am Annibyniaeth i Gymru, ond dwi ddim yn mynd i gefnogi cyfieithu englynion Coffa ar Williams Parry i Hedd Wyn i'r Saesneg, The Heavy Poet and the Foreign Soil, ac oedd e'n dod drosodd yn lletwyth, oedd rhywun yn cofio Hedd Wyn yn ddiweddar, ac oedd rhywun wedi trydar yr achos dros beidio cyfieithu mewn i ieithoedd yw hyn weithiau, ynddo? Fel mae Mene Elfyn yn sôn am cusanu drwy hancus, neu Ares Thomas, falle wedi gweud cyn yn i'w cyfieithu. Dych chi ddim yn cael yn orfod, a falle mai rhoi'r ystyr mewn iaith eitha rhyddiaethol, ddim i ddifrio rhyddiaeth, ynddo, ond prosaic, ac falle gyferbyn ar greiddiol, a falle recordiad llafar o'r greiddiol i allu mwynhau music yr iaith wreiddiol sydd yw'r cyfamod gorau, neu'r cyfaddawd gorau, sori. Mae Mena Elfyn, wrth gwrs, wedi cyhoeddi cyfrolau dwyieithog, yn dydi. Dwi'n gwybod ydy'r profiad o ddarllen y cerddi yn wahanol, hyd yn oed os ydych chi yn deall y ddwy iaith. Dych chi'n mynd at unwaith eto, dyn ni'n nôl lle ddechreuon ni efo'r hunaniaeth yma. Dyna daclus. Os rwy'n rhywun yn gofyn i chi, be di dy hunaniaeth di? Be fydda'ch ateb chi? Na gwestiwn mawr. Ydy fe? Yn anffodus, mae'n 2 munud gyda ni ar ôl. Ond fe. Dwi'n Gymraes, a mae'r Cernyw a Gerniweg yn ddarganfyddiad a mae'n siwrna i fi, dwi'n meddwl. A dwi wedi cael ymagu yng Nghymru, so dwi'n teimlo rhan o'r gymdeithas fan hyn, ond mae'r Gerniweg yn gofyn lot o gwestiynau i fi. Felly falle fysa'n werth i ni gael y sgwrs pan mewn 20 mlynedd. Bydden ni'n gweud falle hanner Llydawr a Chymro Cyfan, falle yn ffordd sy'n cwmpasu'r ffordd o ddweud e. Ond mae'r hunaniaeth yn dod drwy'r iaith, does dim dwywaith yn danu, does dim dianc rhag hynny chwaith, ac dim awydd chwaith. Na. Dych chi'n ddigon hapus ac yn gyfforddus yn eich hunaniaeth, felly? Ni'n ffodus yn dydyn ni, bod ni wedi cael y fath o gwreth, diolch i'n rhieni am wneud y penderfyniad gwleidyddol yna mewn ffordd. Sicr. Diolch yn fawr iawn, arbennig iawn yn wir. Diolch yn fawr iawn i chi Gweno ac Aneirin am rannu eich profiadau chi mor onest a mor ddifyr hefyd. A diolch yn fawr iawn i Gymdeithas Dysgedig Cymru am drefnu'r sgwrs hon ac yn wir symposiwm cyfan dros y 3 diwethaf yma. Gobeithio bod chi wedi mwynhau, a chofiwch os colloch chi rhywbeth, neu os hoffech chi wylio eto y sesiwn yma neu unrhyw rai o sesiynau y 3 diwethaf, mi fydden nhw i gyd ar gael i'w gwylio ar wefan Cymdeithas Dysgedig Cymru yn fuan iawn. Ynghyd hefyd ar cerddi gwych a gafodd ei comisiynu'n rhan o'r symposiwm gan gynnwys gan Aneirin, dwi'n credu, Aneirin, os dwi'n iawn o fanna. O ran y Gymdeithas, felly, ga i ddiolch i bawb sydd wedi cymryd rhan yn yr amrywio sesiynau. Gobeithio o'ch bod chi wedi cael digon i gnoi cil arno fo, ac mi fydd na gyfle i bawb fynegu barn am yr hyn maen nhw wedi weld a'i glywed dros y 3 diwethaf, gan y bydd na holiadur yn cael ei anfon allan maes o law i bob un a gofrestrodd yn holi am adborth. Y gobaith ydy ceisio crynhoi'r hyn a drafodwyd dros y 3 a llunio rhai argymhellion yn seiliedig ar hynny. Felly, mi fydda adborth eang yn sicr yn cael ei groesawu. Manteisiwch ar y cyfle i ddeud eich dweud. Unwaith eto, diolch yn fawr iawn Gweno, Aneirin, a diolch i'r Gymdeithas, a nos da i chi gyd.